Assalamu alaikum students. Today we will discuss about computer of class 3. In the last lecture we have discussed about some input devices like keyboard, and we have discussed about some keys of keyboard which is perform a specific work. So our next keys is about first is enter key, second is delete key, and third is backspace key. Now we will discuss about in details about these keys. First of all we discuss about enter key through a practically on a computer. So students, you will carefully listen and understand what is the use of these keys. Okay student, firstly we find a keys, enter keys, backspace keys and delete keys on a keyboard. So students, you can see that on a keyboard this is key of enter key, and this key is backspace key, and this key is delete key. So now we discuss about in details, so you can see on a computer what is the use of these keys. Okay students, what is enter key and what is the use of enter key? Enter key is used to move a cursor on a next line when you finish a complete line. It means that when you finish typing a sentence, जब आप एक सेंटेंस को एक लाइन को कंप्लीट करते हैं, सो देन एंटर की इज यूज, फिर आप लोग एंटर की यूज करते हैं. इट इज आल्सो यूज टू टेक द कर्सर टू द नेक्स्ट लाइन. ये कर्सर को नेक्स्ट लाइन मूव करवाने के लिए यूज होता है. सो यू कैन सी ऑन अ कीबोर्ड, सो यू कैन सी ऑन अ मॉनिटर स्क्रीन, वी राइट some sentence. Okay students, we write the next sentence. Oxford National High School, Firozabad, Shekhupura. Okay students, we write these sentence in a complete line. And if you want to move a next line, so we will use the enter key for moving next line. When you press enter key, so you will go on next line for writing next sentence. Now we will press enter key. So you can see that on a computer screen the cursor which is move here, move to next line, and it is ready for you write a sentence or typing a sentence. Okay, next we write a sentence. Something okay students, you can see that on here on a computer screen we write a sentence, and next we complete a line. When you complete a line, so you press next key, enter key, then you will move on a third line. So it means that enter key is used to move for to move a cursor next line for your. Okay students, understand? Okay, next students, our topic is about delete key. Now here we see that what is the function of delete key. So firstly define it. Delete key
is used to erase your mistake that you make while typing on a computer. It erases the character to right of the cursor. Students, what means of these words? It means that when you're typing on a computer, so it is a definitely we are do a mistake in a typing. So let's say that when you write a word Pakistan, so we take a name, any name, it is about like school. ओके हम स्कूल का नेम टाइप करते हैं. ओके स्टूडेंट्स, सी हियर we type a name of school and we make a mistake in a spelling. Okay, you just see here, this is the word school. Okay, this red underline show that you make a mistake in spelling. So if you want to erase these mistakes, and if you want to make a correct word, so you can use delete key. How to delete key this word or a spelling? Delete key is used to erase a spelling mistake from right side. So students, here this cursor will blinking toward right side of the word. Okay, right side of the word. So when you want to remove these mistakes, so you can use arrow keys and toward left side, and then you again use delete key, so you can remove one O from these spellings. So this key is used to erase the word from right side. Students, see here, there are 3 O's. We write there are 3 O's. So you can see that the mid O will remove after using a enter key. So you can see here, okay students, you can see here, when we use this delete key, the mid O will be removed. So it means that you have make a correct spelling. Okay, यहाँ पे इसका यूज इसलिए किया जा रहा है ताकि हम पूरा वर्ड जो है हमारे पास, ये जो पूरा स्कूल का वर्ड है, हम इस पूरे स्कूल के वर्ड को रेज करने की बजाय हम जस्ट उसी वर्ड को रिमूव कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो वर्ड था, हमारे जो स्पेलिंग थे किसी नेम के, वो गलत हुए, मिस्टेक हुई उसमें, उसको जस्ट हम डिलीट की यूज़ करके उस जस्ट स्पेलिंग को, हम वर्ड को रेज कर सकते हैं. ठीक है, बजाय इसके कि हम पूरा ये वर्ड रेज करें. ठीक है, हमें टाइम लगेगा. हम शॉर्टकट लिए इसको रिमूव करने के लिए डिलीट की यूज करते हैं. ओके स्टूडेंट्स, सो अगेन यू कैन सी डिलीट की इज यूज टू अरेज. डिलीट की जो है वो
रेज करने के लिए, ख़त्म करने के लिए, उसमें रिमूव करने के लिए यूज़ होता है। योर मिस्टेक, जो आप लोगों ने मिस्टेक की होती है, दैट यू मेक, जो आप लोगों ने मिस्टेक कर ली होती है इन स्पेलिंग वाइल टाइपिंग ऑन अ कंप्यूटर, टाइपिंग करते हुए। ओके, सो सी अगेन हियर वी राइट नेम फरुखाबाद, students, here we use double spelling of फरुखाबाद के अंदर हमने डबल क्यू प्रेस किया हुआ है। ठीक है, तो इसको रेज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, डिलीट की यूज करते हैं। जो हमने वर्ड, लेट्स सपोज हमने फर्स्ट वाला क्यू को रेज करना है, तो हम इस क्यू के लेफ्ट साइड के ऊपर इस कर्सर को लेके जाएंगे फॉर रिमूविंग अ क्यू वर्ड। ओके, व्हेन वी मूव in the left side of the Q word, so we press delete key, so it here Q will be removed and your spelling will be correct. Okay students, and Furukabad is also mistake and we ignore these mistakes, so you can see here the spelling will be correct. Okay, understand? And next our topic is about a space bar key. Okay, next students, it is about backspace key. Students, backspace key is like a arrow key. It has an arrow printed on it. इस तरह का like this box, इस तरह का एक बॉक्स है, ठीक है, की है, जिसके ऊपर क्या है, एक एरो हेड जो है उसके ऊपर प्रिंटेड होता है। ओके, सो दिस इज अ की ऑफ backspace key. Who is this key? Backspace key. So now we want to know about this key, what is used and what is the function of this key in a computer. Okay, so you can see on board on a computer we write some word like this. We write these words. If you want to, when you are typing on a computer, जब आप कंप्यूटर के ऊपर कोई टाइप कर रहे होते हैं, so and if you have typing a wrong letter और लेफ्ट लेटर, या आप जब आप कोई टाइपिंग कर रहे होते हैं, ठीक है, तो आप कोई मिस्टेक कर जाती हैं स्पेलिंग्स के अंदर, आरा एनी वर्ड, ओके, सो या कोई हमसे टाइपिंग के दौरान ड्यूरिंग टाइपिंग वी लेफ्ट वर्ड्स, स्पेलिंग वर्ड्स, कोई हम स्पेलिंग वर्ड छोड़ देते हैं, सो देन यू कैन यूज द बैकस्पेस की. सो यू कैन backspace key to make a correct spelling or write a good spelling. Okay, it raise the character to the left of the cursor. ये आपके पास they like this, we write school words and many other words, and then you can see that here we make a mistake from in spelling. हम स्पेलिंग के अंदर यहाँ पे क्या हुआ, हमने स्पेलिंग मिस्टेक की इस वर्ड के अंदर. सो इफ यू वांट टू मेक अ करेक्ट, सो यू कैन यूज बैकस्पेस की to remove this mistake. So when we press backspace key, students, you see on toward cursor what to do and how to back cursor. When you press enter key, when you press
space back key, so these words will be removed and you can remove all words properly, regularly, and you make a correct spelling here if which you want to write. Okay, now we use word school and we make a correct mistake. Okay students, I hope you will understand very clearly. So you make a practice in a home of on your computer, okay, and use these key, backspace key, enter key, and delete key, and try to understand what is the function of these keys in a home. So you can see on a book about backspace key.